Les élèves de 4e année, السلام عليكم. اليوم راح نشوفوا un sujet pour se préparer à la composition هذا numéro 2. نبداو نشوفوا le texte. La semaine dernière, mon jeune voisin a été agressé dans la cour de l'école. Donc عندي la semaine passée, la semaine dernière, mon jeune voisin اللي هو الجار نتاعي الصغير a été agressé dans la cour de l'école. يعني تعرض للاعتداء في الساحة la cour تاع l'école. Par qui? Par deux élèves plus grands que lui. يعني أكبر منه هذو les deux élèves qui ont agressé ce jeune voisin à qui il refusait de céder sa place sur un banc. يعني اللي ما خلالهمش المكان تاعو. Cet incident m'amène à réfléchir sur le phénomène de la violence. Donc هذه الحادثة خلتني à réfléchir نخمم sur le phénomène اللي هي الظاهرة le phénomène de la violence ظاهرة العنف. D'abord, je trouve que c'est un comportement lâche. يعني راه نشوف هذا الشيء باللي راه comportement اللي هو سلوك lâche يعني سلوك جبان surtout lorsque la victime خصوصا كي تكون la victime اللي هي الضحيه est plus faible que l'agresseur يعني كي تكون الضحيه اضعف من المعتدي هذا l'agresseur. Par ailleurs, je pense que l'être humain يعني نظن باللي l'être humain هذا الانسان doué de raison يعني راه يعني عطاه ربي عقل devrait utiliser son intelligence pour obtenir ce qu'il veut. عطاه ربي عقل باش يعني يستعمل الذكاء نتاعو donc لازم يستعمل الذكاء نتاعو باش يتحصل على الحاجه اللي حبها. Enfin, il faut que les enfants aient une bonne éducation. يعني الأطفال لازم يكونوا يتحصلوا على تربية جيدة. Je suis persuadé que ce genre d'incident n'existerait pas. يعني أنا متأكد باللي ولا مقتنع باللي هذا النوع من الحوادث ما راحش يصرى. C'est la condition لو les parents يعني الآباء et les enseignants هما الأساتذة والمعلمين apprenaient aux enfants يعني يعلموا الأطفال dès leur plus jeune âge يعني منذ الصغر نتاعهم à partager, à aider et à respecter les autres يعني يتشاركوا مع الاشخاص à aider يساعدوا الناس et à respecter les autres يعني يحترموا الاخرين. En conclusion, donc, pour conclure, pour finir, je dirais que la violence, c'est un véritable poison. يعني نقول بلي la violence هذا العنف راه un véritable poison يعني راه سم poison اللي هو السم dont le remède le remède الدواء نتاعو شنو هو le plus sûr يعني الاكيد وشنو هو est l'éducation. شفنا هذا le texte. نروحوا les questions, la compréhension de l'écrit. Question numéro 1: de quel phénomène parle-t-on dans ce texte? على واش من ظاهره راه يتحدث هذا le texte? باين ce texte parle de la violence, donc نكتب هنا le texte parle de la violence. Question numéro 2. Qui sont les responsables de ce phénomène? يعني شكون هما المسؤولين les responsables de ce phénomène تاع الظاهرة et que doivent-ils faire, ces derniers? يعني وهادو les derniers, les responsables واش لازم يديروا pour sauver les enfants يعني باش ننقذوا الاطفال de la violence يعني ننقذوهم من العنف. حنا كي شفنا في le texte نرجعوا نشوفوا le texte نتاعنا واش لقينا. شوف انا واش قال. قال je suis persuadé راني مقتنع que ce genre d'incident يعني هذا النوع من الحوادث تاع la violence n'existerait pas يعني ما راحش يكون si لو واش les parents et les enseignants apprenaient aux enfants dès leur jeune âge à partager, à aider et à respecter les autres. Donc هنا المسؤول على هاد la violence هما شكون؟ هما le responsable شكون هما؟ Les parents et les enseignants. هادو هما les responsables de ce phénomène. Que doivent-ils faire, ces derniers? Donc احنا عرفناهم les parents et les enseignants. Que doivent-ils faire, ces derniers, pour sauver les enfants de la violence? واش لازم يديروا؟ حنا هنا كي شفنا واش قال لي هنا قال لي d'incident n'existerait pas si les parents et les enseignants apprenaient aux enfants يعلموهم من الصغر نتاعهم à partager, à aider, à respecter les autres. Donc نقولوا حنا ils doivent apprendre aux enfants dès leur jeune âge à partager, à aider et à respecter les autres. Donc نكتب هنا qui sont les responsables اللي هما قلنا اللي هما les parents et les enseignants. زيد قال لي et que doivent-ils faire, ces derniers هادو les parents, les enseignants, pour sauver? حنا واش قلنا؟ قلنا واش لازم يديروا؟ Ils doivent لازمهم ils doivent, le verbe devoir au présent de l'indicatif, ils doivent apprendre, ils doivent apprendre. عندنا هنا deux verbes qui se suivent ورا بعضهم واش نديروا؟ Deuxième verbe ne se conjugue pas يبقى في l'infinitif. Donc ils doivent apprendre aux enfants dès leur jeune âge à partager, à aider et à respecter les autres. Donc, هذا la deuxième question. Question numéro 3, قال لي trouve dans le texte quatre mots ou expressions appartenant au champ lexical de la violence. Donc نخرجوا ربع كلمات du champ lexical de la violence, يعني ربع كلمات اللي عندهم يعني une relation avec la violence. نروح نحوسوا هنا. شوف انا واش عندي a été agressé, c'est un mot du champ lexical de la violence. عندي incident, زيد كاين تاني le phénomène, الظاهرة. هادو كل sont des mots appartenant au champ lexical de la violence. عندي c'est un comportement lâche, un comportement lâche. Donc هادو sont des mots et des expressions appartenant au champ lexical de la violence. Donc عندنا الأولى نقولوا a été agressé, deuxième عندكم incident, troisième le phénomène, كاين تاني quatrième اللي شفناها un comportement lâche. Donc هادو sont des mots appartenant au champ lexical de la violence. Question numéro 4, واش قال لي l'auteur s'appuie sur plusieurs arguments, يعني اعتمد على plusieurs arguments, على عدة حجج, pour défendre sa thèse, يعني باش يدافع على la thèse نتاعو اللي هي وجهة النظر تاعو. Relevons un, يعني استخرج relevons un, يعني استخرج un argument. Donc انا هنا كي نرجع le texte شوف واش عندي من d'abord هذه l'argument الاولى, deuxième argument عندي هنا, عندي enfin troisième argument. Donc عندي trois arguments في le texte هذا, نخير وحده ونكتبها. Question numéro 5, قال لي recopie la bonne réponse. Je suis persuadé que ce genre d'incident, l'expression soulignée هذه je suis persuadé signifie quoi? Être convaincu ولا être déçu? Donc persuadé معناتها مقتنع, déçu معناتها كي يخيب الامل نتاعي نقولوا je suis déçu. Donc هنا être convaincu, هذه هي la bonne réponse. هذه c'est faux. Donc le synonyme ولا l'expression qui signifie je suis persuadé هي être convaincu, نقولوا je suis convaincu. Question numéro 6, l'auteur est-il pour ou contre ce genre d'acte? يعني قال لي راه pour مع ولا ضد, contre ce genre, هذا النوع من التصرف اللي هو la violence. حنا باين l'auteur راه contre. قال لي ثاني justifie ta réponse, يعني نعلل الاجابه نتاعي en relevant, مستخرجا واش une phrase du texte, يعني نستخرج une phrase, je relève une phrase du texte pour justifier, يعني باش نعلل la réponse نتاعي. نروح انا le texte واش نشوف؟ قال لي هنا d'abord je trouve que c'est un comportement lâche, يعني قال لي نشوف باللي هذا la violence c'est un comportement, راه تصرف lâche جبان. Donc هذه تبين لي باللي l'auteur راه contre la violence. Donc هنا واش نقول؟ قال لي l'auteur est-il pour ou contre ce genre d'acte, نقول له il est ولا l'auteur, نقول l'auteur est contre ce genre d'acte. هنا قال لي justifie, نقول له نستخرج هذيك تاع je trouve لقيناها في le texte, je trouve que c'est un comportement lâche. Je trouve que c'est un comportement lâche. Question numéro 7. Trouve dans le texte un verbe exprimant l'opinion. Donc نستخرجوا un verbe qui exprime l'opinion. نروح le texte واش نلقاو؟ عندكم هنا je trouve que, هذا c'est un verbe qui exprime l'opinion. عندنا je pense, هذا ثاني c'est un verbe qui exprime l'opinion. Donc نكتب له هنا je trouve ولا je pense, ce sont des verbes d'opinion. قال لي un verbe, on dit par exemple je pense, هذا c'est un verbe d'opinion. Question numéro 8, واش قال لي؟ Dans les phrases ci-dessous, souligne la proposition subordonnée et indique sa nature. Donc قال لي je souligne la proposition subordonnée et j'indique si c'est une proposition subordonnée relative ولا complétive. نروح انا نشوف هنا واش عندي il faut que les enfants هنا que les enfants aient une bonne éducation. Donc هذه هي la proposition subordonnée, هاي جات بعد que. هذا واش نقول؟ C'est une proposition subordonnée, نقول c'est une proposition subordonnée. شوف عندي هنا il faut que, هنا عندنا un verbe. Donc واش نديرو هنا؟ La proposition جاتنا après un verbe, donc واش نقولوا؟ Relative ou bien complétive? هنا نشوفوا il faut, عندنا هنا un verbe اللي جا قبل la proposition, donc نقولوا c'est une proposition subordonnée complétive. نروحوا la deuxième, l'enfant que les deux élèves ont agressé est une victime. Donc عندي هنا que les deux élèves. Ont agressé est une victime. هذه c'est une proposition subordonnée. وجا قبلها مش un verbe, جا قبلها un nom, donc واش نقولوا? Relative. Donc نتوما شوفوا ديما قبل la proposition, si vous trouvez un nom directement, نقولوا c'est une proposition subordonnée relative. لقيتو اللي سبق هو un verbe, donc نقولوا la proposition هذه, لقيتو un verbe سبق la proposition, نقولوا عليها proposition subordonnée complétive. نروحوا la question numéro 9. اش قال لي? Mon jeune voisin a été agressé par deux élèves plus grands que lui à qui il refusait de céder sa place sur un banc. Réécris cette phrase de manière à exprimer un rapport de cause. هنا واش عندي? Mon jeune voisin a été agressé par deux élèves plus grands que lui à qui il refusait de céder sa place sur un banc. يعني اللي ما خلالهمش المكان تاعو في المقعد. Donc هذا هو السبب اللي خلاهم ياغريسيو, يعتديو على le jeune voisin هذا. Donc حنا واش نديرو? نقولوا mon jeune voisin a été agressé par deux élèves plus grands que lui. نحيو هذه à qui ونحطو في بلاصتها car il refusait de céder sa place sur un banc. هنا j'ai un rapport de cause en utilisant car qui exprime la cause. Question numéro 10, واش قال لي? Écris les verbes entre parenthèses au temps et au mode qui conviennent. Les parents craignent que leurs enfants n'avoir pas le temps de lire. Donc, عندي craignent, هذا craignent, c'est le verbe craindre, un verbe de sentiment. واش هو un verbe de sentiment? يعني فعل اللي يعبر على المشاعر. Les verbes de sentiment, كاين les verbes qui expriment la joie اللي تعبر على الفرح, كاين les verbes qui expriment la tristesse تعبر على الحزن, l'amour اللي تعبر على الحب, كاين les verbes اللي تعبر على la colère, وكاين les verbes qui expriment la peur اللي رانا نشوفوا فيه درك هنا, اللي هو le verbe craindre, يعني تعبر لي على الخوف. Donc قال les parents craignent, يخشاو من واش? Que leurs enfants n'avoir. Donc le verbe avoir هذا وين كونجيغوه? Se conjugue au présent de subjonctif, على خاطر سبقوا le verbe un verbe de sentiment, فعل يعبر لي على المشاعر ولا les sentiments, اللي يعبر لي على la peur, الخوف. Donc واش نقول? Les enfants, leurs enfants, ça veut dire ils avec s, avoir مع ils avec s au présent du subjonctif, واش نقول? Bon, donc عندنا avoir au subjonctif présent مع je, نقول que j'aie, que tu aies, qu'il ait, que nous ayons, que vous ayez, qu'ils avec s, وحنا نحتاجوها هذه parce que نحتاجو les enfants, ils avec s, qu'ils aient, a i e e n t, a i e n t. Donc هذه اللي نحتاجوها. درك نقول que les enfants, ils avec s, n'aient, a i e n t, n'aient pas le temps de lire. La deuxième, واش عندي? Je pense que la violence. Donc عندي un verbe d'opinion, je pense. هنا بعد les verbes هادو d'opinion, je pense, je trouve, je crois, هادو le verbe يكون بعدهم في l'indicatif. Donc عندي que la violence اللي هي elle مع être, نعرفوا احنا la conjugaison تاع être présent de l'indicatif, اللي هما عندنا je suis, tu es, il ou elle est, nous sommes, vous êtes, ils ou elles avec s sont. Donc la violence, il ou elle est. Donc نقولوا que la violence est un acte inhumain. Donc j'ai conjugué le verbe au présent de l'indicatif. علاش? على خاطر عندنا le verbe penser, هذا c'est un verbe d'opinion اللي ديما le verbe بعدو يكون في l'indicatif. نروحوا la question numéro 11. واش اللي عندي? Dans ce texte, le but de l'auteur est. Le but عرفناه, le but, c'est الهدف نتاع l'auteur اللي هو الكاتب. واش هو? A, informer sur la violence et ses effets dans la société, يعني يمدنا في معلومات حول sur la violence et ses effets, يعني الاثار نتاعو dans la société في المجتمع, ولا dénoncer la violence. شوف هنا نرجعوا, شوف déjà نرجعوا الاول, واش قال? Je trouve que c'est un comportement lâche. Donc واش نقولوا? نقولوا بلي هنا راه يندد, il dénonce la violence. Donc le but نتاعو من هذا الواحد dénoncer la violence, يعني يندد بالعنف. كانت هذه مراجعة الامتحان تاع سنة رابعة متوسط. كما شفنا اليوم عرفنا les propositions subordonnées relatives و complétives, وعرفنا la différence entre ces deux propositions. زيد واش شفنا ثاني? شفنا les verbes qui se conjuguent au présent de l'indicatif et les verbes qui se conjuguent au subjonctif, على حساب واش يجي قبلهم.